tu mau se lau ma le fitu pui tasi e ao na whaamaonia mua le whono ao le li poti a le komiti tu la whono tau whaofi o nā wanoa e lea mo le iro ilonga au le ili. O te tāpara o whionga te whono le komiti tu la whono tu mau tau tau whinga pālota tau sanga ma tau whinga whaawai. Lau whionga le whonga talai o te whātū le rafu. Ina ia whaamaonia e whono ao le li poti al komiti o lo whautua ina ai ana o lo whautua ina whangasolonga o le tūla whono tau whaofi o teu teunga o le whawai lua o lua whatasi ma teu teunga. Lua, e le sui o ngangai whumaunga, numero lua, a pia ho e le sui o ana lofi numero tasi, a pia ho e le minsta o leo leo, o whalpui ma toi puta inga. Sili po la whaamaunia lafo e whina ngara e sau no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Whasisilatu a whaamaunia neli poti, al komiti tu la fonta whaofi o tu ngon whaavailu o ru wha, ma ora sa ngai tu lor fona wao mo le ilu longa uri ili, o tu la fono tau whaofi. Tu sai tu la fonta mau se lau man wha, e a mata le ilu longa uri ili foi upulua. Foi pulua o te tuina le mta upu wha. Tiri po la ver foi pulua, ma vaenga o tu la fono, o e finangaro e sau noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi upu tolu, ua te tuina le mta upu ono suru lima. Tiri, la ver foi upu tolu, ma vaenga o tu la fono, o e finangaro e sau noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Koe wha, ua teutuina na tau puono suru ono. Ia, ole tulanga yo tol manga o palmene. Ole ato e batu perfisit. O e fina ngaro ye sa no mani yoe. Au ese le ai. Le ai. Ua man lo le yoe. Ua te tawina ta bono su fitu. Uro ye te te unga al komiti foi pulima. O te tapala u fonga te fono al komiti. Lau whionga le whonga talai o te whātū teu teunga le whaupu lima e whapea. Pui a, mo le parakala whasi, ia ve ese le upu mā. Ave ese upu, o e pei o na whātonu ina mai e le tūla whono, mā. O swinga le lau whionga. Siri po la whaamaunia le tutunga, o e fina ngaro e sa no mani yoe. Au ese le ai. Ua manu malo le yoe. Siri po la avea le foi upu e lima e pe on te tawina vaenga tu la fono o e fina ngaro e sa no mani yoe. Au ese le ai. Ua manu malo le yoe. Le ema i tau tuai nunga nei. Foi upu ono, o suian ta upu ono sulwaru. Siri para ver foi upu ono, vaenga tu la fono, e fina ngaro e sa no mali yoe. Au ese le ai. Ia, ua whaalongo tu lava, ua leo tere mai ana le ai. Melea. Ole a pai tu pere fisiri. Ia, ai, e siri le tutulai mai. E whaamauni ai le ioenga. Ia mai la tau te. Ina ia whengu fia tatum ta aupuranga le mai tau atu. Ia whaasolo na leo tere mai le ai. O e whina ngaro iai tutulai mai.
e te le lafo, o e te vaenga le swinga. Ia, o le alava malo alto te. Ia, te tonu fo o lava no fo le fai fo no to tala mai pa e ni vaenga o tula fono. O le fa solo to sa no iai, o le tala o le longa au ili. Ia pe o tulanga na ia wa fo no to sisila. Ia o le lava fa tino le tiutio le fon talai. Tulai mai. Talai. Lo fianga te tu. Asmea sia fia fasa. O le mātou te ele fai. Taluai o le mātou tautununga.